Bathi hayi, into esidina aba bantu abasindisiwe kungoba bathi abantu abadala ngamadimoni. Nantsi into ehlupha abantu apha phandle, sithuka abantu abadala abangasekhoyo, kutsho bona uba bangamadimoni. Bubuxoki obo. Umntu oke wathetha loo nto akanangqondo. Yabona abantu abalele emangcwabeni, akho kwadimoni, ngamathambo phaya abantu bakwethu esibathanda, akho kwamadimoni. Bengicela ukuphinda, emangcwabeni akukho kwamadimoni. Bonke abantu basekhaya bafa, akukho nomnye olidimoni, noyi-one. So uba ukhona umntu wake wayiva nyhani le nto ithethwa ngumntu osindisiwe, loo mntu osindisiweyo akayazi le ncwadi, yile ncwadi angayazi kuphela. Nantsi into angayazi. So kunaloo debate lapha endingayincokola nje freely nabantu xa bezincokolele, balanyulele nje, hayi ayisukwayo vele uthethe nje straight isimzinto. Wayebhuda lo wayexelela lo udlula ngoba wayebhuda nyhani. Thina ungathenga ilitye libe lihle kanje, ulibhale, uthi ulibhale, uthi ulibhale, ube sowulibhala, kube nendawo ekusawuhlala sikukhumbula, kuqhamuka umntu ozokulidimoni. Hayi, kwamna inoba ke ndimlume nyhani, hayi andiqondi mna uba angaseyifu lo mntu kum. Amen. So ngicela ukuyilungisa nje, hayi akakuyiyo yevangeli loo nto, yeyamageza nje alapha phandle athi asindisiwe. Sendijile, ndiyazi abasindiswe masekuyiwa ngakubo bathula. Bangoba lokuthiwa sizobaxelela, baxelele mfundisi, baxelele. Okay, mna ke ndiphethe ivangeli ekuthiwa yisword. Le sword ihlaba isika ngapha nangapha. Ndithi rhe kwabangasindiswanga, ndibe ndize kwabasindiswe, ndithi rhe. Ndiyazi bahle bengazuvuya ba, kodwa andizanga kuzovuyisa wena apha, ndizoshumayela. Iproblem isekukhonzweni kwalaa mntu, ngoba uthe wena engcwabeni lala ngoxolo, ngoku uyomhluphela ke uthi makathini ke? Ngoba into endiyezo, mhla akanokuvuka uphaya, ayiyeke indaba ephupha, avuke athi uthini mntungwa, kungeviwa ngawo phela niba kunomntu osemangcwabeni. Ndithetha inyani, ngoba ngaloo mini ungaqonda kakuhle akunguye ke, ungayiqonda ngaloo mini. So iproblem ke ila, ndizama ke le point ethi uba mqaphela umntu ke ofile ngaphakathi uyevana nezinto ezifileyo, uyevana nezinto ezirongo, uyevana nezinto ezimbi, yonke into enobubi akanangxaki nayo. Why? Ingxaki lapha ngaphakathi, kathakathwanga. Bakhona nabo abaya, kodwa ke akathakathwanga.